Yes, Tina Fox iliutaasuat. Ukioq 2026 Aasianni unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Massakkumut aaqqissuussaq qanoq inissisimava, ineqarnerit allallu eqqarsaatigalugit? Tassa unammiit tamarmik tikissimalermata unammersuarneq aallartissinnaannginnikuuvoq. Qujanartumik ippassaq Kussakkut umiatsiarlutik Ilulissaninngaanniit maanga apuussinnikuupput, taamaalilluni unammersuartussat holdit qulaaluat tamarmik inissaqarput, aamma tassa ippassaminngaanniit aallartereermat. Taava aamma arnani siullermeerlutik peqataapput Tina Fokkut. Tamannammik tassinnut qanoq oqaatigissavaa, sunniuteqarpa? Tassa ukiorpassuarni nuanneqanngitsutut Tina Fokkimi arnat takussaanikuunngillat. Siulersuisut sinnerlugit nuannaarutigaarput arnartatta peqataangaarnerat taamatut taassagaanni. Taamaattumik ilinniarfigissavat aamma neriuppunga unissanngitsoq ingerlaannassasoq. Yes, qujanarlu apersilaarsinnaagakkit. Aap, unamminerup immikkoortuata aappaa aallartingajalerpoq. B-67 12-eraaqqalluni siuaqqavoq, Kussak 45 taasaraaqqasoq. Tassa muminngitsiarneq sioqqullugu B-67-ikkut isaatitsilaavinnikuupput. Takussuarput unamminerup immikkoortuata aappaani qanoq ingerlajumaarnersut. B-67-ikkunniit arsaq aallartinneqarpoq. Rina Lynge, Monika Heilmann, sakkortunngitsumik naqqatigut misiligaluarpoq utersaarneranilu aamma arsaq målip sinaanut inissilluarlugu B-67-ikkut 13-eerartillugit isertitsivoq. Nummer 11-imik kiatilik Monika Heilmann. Sekundit 12-innaat ingerlareersullu B-67 isertitseqqippoq. Eva Brandt, iliminut tunniusserialersoq. Vivica Mikaelsenimit arsaq anisinneqarpoq. Rina Lynge, kingumukanneq, Monika Heilmann, illuatungaanullu Vivica naamik, Tupaarnaq Knudsen. B-67-ikkut iniminnik paarlakaallutik tunioraallutik periarfissarsiorujoorput. Tupaarnaq Knudsen misiliinialersoq Jule Brandtimit asserneqarluni arsaq anisimmagu. Målit qulaatilaannguarlugit Nivikka Mikaelsen misiliigaluarpoq sakkortunngitsumik. Rene Lynge qeqqanoorialersoq. Kussakkut målmandia Taku Kettheliusenip arsaq atuarluaraluaraa Rita Inuusuttup arsaq attornerata kingorna arsaq isingajaavittoq. Ainalu arsaq kininaarneqarluni aallarussinnittoorput. Rene Lynge kingumukanneq, Monika Heilmann illuatungaanullu Anni Christensen tunuatungaanit tunioraaterujoorput. Siumukanneq Rene Lynge arsartunik qaangeeriarluni ingerlateqqikkaa. Rita Inuusuttoq. Jule Brandt. Aqqutasseriarneq ajunngivikkaluarpoq. Talinngitsoorluguli. Rene Lynge. Kingumukanneq. B-67 arsartuminnik paarlaalaarput. Isertinneqarporlu Nukaaka Lynge, taavalu aamma nummer 7, Aviana Bjerregaard. Nammineq misiliigaluartoq. Line Grønvold arsaq kingulliulluni arsaq attorsimammagu. Line Grønvold qanormita arsarlu initsilluanngitsoorlugu, Aviana Bjerregaard kingumukanneq, Nukaaka Lynge. Erika Mikaelsen. Aviana Bjerregaard tunniuteriaraa. Rita Inuusuttumit siulliuffigineqartoq. Manumina Reimer. Qaangeraallualaariarluni arsaq ingerlateqqikkaa. Kingumukanneq. Ainalu Emma Hansen qeqqanoorigaluartoq, Nukaaqqami siulliuffigineqartoq. Manumina Reimer tunilluarneqareersoq Emma Hansenimut arsaq ingerlateqqikkaa. Måli toraarluaraluarpai. Aviana Bjerregaard ungasianiit måli qulaatilaannguarlugit misiliigaluarpoq. Nukaaka Lynge arsaq arriilisillugu tunuatungaminnit B-67-ikkut tunioraaterujoorput. Iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiussallutik aajukua. Aviana Bjerregaard, Manumina Reimer ingerlateqqillugu. Misiliigaluartoq måli uniuinnarlugit. B-67-ikkunnit arsartuusoq Emma Hansen målip saavani periarfissarsingajaavittoq, Ivalamit arsartuarneqareersoq B-67 tunuatungaminnit målmandsissaqataasimalluni tunioraaterujoorput. Aviana Perikov Emma Hansenimut tunnissaraluaa unitsinngitsoorneqartoq målmandimit arsaq aallartinneqarpoq. Ullut siulliit marluk unammersuarnermi isiginnaartut allagisassaanngillat. Inissinniunnissat qanilleriarpata ulikkaartajaarnissaa ilimanarsinnaavoq. Emma Hansen, målmand kasanngorullugu. Iliminut Nukaaka Lynge. Arsaq sinaanut, målip sinaanut inissilluarlugu isertitsivoq. B-67-ikkut 14-eqartillugit. Nummer 10, Nukaaka Lynge. Anna Lynge, Anni Christensenimut tunniuteriaraa. Nukaaqqami peerneqareersoq Monika Heilmann ungasianiit misiliigaluarpoq målilli toraarnagit. Ivalu Brandt, Nukaaraq Brandt. Naamik, Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Arpatasseriarlugu sakkortunnalaannguarneqartoq. Anisereeraat B-67 sinaaniit arsaq aallartippaat. B-67-ikkut målmandiat målerimallugit sassarsimavoq, taamaalillutik ikannerussuteqarlutik periarfissarsiussapput. Anja Christensen. Qeqqaniittumut Monika Heilmannimut tunniussigaluartoq asserneqarlunili. Rina Lynge. Taannalu ikinnersoqarlutik periarfissarsipput. Anja Christensen, Jess tunioraalluni taaveriarlutik. Tupaarnaq Knudsen, målissaaralaannguanit, måli qulaatilaarlugit isertitsinngitsoorpoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Unamminerup immikkoortuataappaani B-67 14-eraaqqalluni siuaqqavoq, Kussak 45 ataaseraaqqasoq. Tupaarnaq Knudsen sinaaniit qeqqanoorialersoq Ivalu Brandtimit asserneqarluni arsaq anisinneqarmat. B-67 teqeqquani qeqqanoorissapput. Tunniussaq ajunngivikkaluartoq Aina Lyngimit arsaq unitsinneqanngitsoq. Lene Grønvold arsaq unitsinngitsooreeraa. B-67-ikkut arsaq aninerani arsartuminnik paarlaapput. Arsaq sinaaniit aallartinniarneqartoq anillassimammat Kussakkut. Arsaq sinaaniit aallartissuaat. Ivalu Brandt. Aajuna. Ivalu Brandt målmandi qulaatilaannguarlugu torrallaavillugu. Målmandiusup Aali Pedersenip arsaq angumerigaluaraa arsarlu itersimasoq dommerip siggarpoq. Taamaalilluni Ivalu Brandt Kussakkut marloraartillugit aappassaaniarluni isertitsivoq. Kussakkut tunioraallualaaleraluartut. B-67-ikkut arsaq tigoqqippaat. Juanita Fleischer, Manimina Reimerimut. Arsarneq kingaallatsillugu. Tunuatungaanit periarfissarsiussallutik. Tunioraaterujoorput. 11-minut tunniuteriagaq Kussakkunni arsaq tiguneqaraluartoq Nukaaka Lynge illuatungaanut Manimina Frederik. Lene Grønvoldip Manimina målerialersoq asserluulaavillugu arsaq sinaanut naamik anisimmagu. B-67 tuaninngaanniit kingumukanneq qanoripput. Manimina Reimer. Målmandimut Ali Pedersen. Måli qimallugit sassarsimasoq. Aviana Bjerregaard. Målip saavanit. Ikisinngorluni. Tunineqarnermi kingorna isertitsivoq. Taamaalluni B-67 15-eraartillugit. B-67-imi arsartuusoq Aviana Bjerregaard arsamik pilerngornerminni taliminik issersaarisimammat Kussakkut frisparkertinneqarput. B-67-ikkut målmandiat måli qimallugit sassarsimasoq. Ikannarussuteqarlutik periarfissarsiorniarlutik tunioraaterujoorput. Iniminnik paarlakaatinngikkaluarlutik. Ainalu. Anumina Raima Juanitamut. Målillu qulaatiinnarlugit. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 38 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aita inuusuttoq qanormita kingumukanneq Ivalu Brandt. Misiliigunaraluartoq. Juanitap arsaq unitsinngitsoorsimagaa. Kussakkut teqeqquani qeqqanoorussapput. Rina Lynge tunillualaavinneqaraluarpoq. Arsarli inortulaannguarlugu. Rina Lynge, målmand kasanngorluinnaraluarpaa. Aita inuusuttup iliminut tunniuteriagaasut illiuffigigaluarmagu. Målmand kasanngorlugu Rita inuusuttoq. Aalili aamma piareersimalluarpoq. Målit toraarluarlugit måleriaraluarpoq. Kingumukanneq Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Qaangiarallualaavaarluni nammineq misiliiniartoq Tupaarnaq Knudsenimit asserneqarpoq. Rina Lynge qaangereeriarluni misiliigaluartoq målillu napasuat eqquinnarlugu. Rina Lynge. Misiliigaluartoq Rita inuusuttoq. Ungasianiit arsaq qulaatigut. Målit uniulaannguarlugit målmand sassarsimasoq misiliigaluarpoq. Minutsit arfineq-marlulluinnaat sinnereerput unamminerup naammassinissaanut. Ullormut unammineq kingulleq. Ali Pedersen. Qaangereeriarluni sakkortunngitsumik. Måleriaraluartoq. Ivalu Brandt niaqqaminik. Ivalu arpattoq tuneriaraluarpaa arsarlu sinaanut anisiinnarlugu. B-67-ikkut. Målmandiat arsaq tiguaramikku måli qimallugit sassartarpoq. Minutsit kingulliit taanna arsariuseq atorujoorpaat. Monika Heilmann misiliigaluartoq. Målmandi toraanginnarlugu. Nivika Mikaelsen, qanormita. Målit uniuinnarlugit misiliigaluarpoq. Tupaarnaq Knudsen arsaq inissilluavikkaluarpaa. Kuki Teresen aamma piareersimalluarpoq Kussakkut målmandiat. Anja Christensen sakkortoorsuarmik ungasianiit B-67-ikkut 16-erartillugit isertitsivoq. Isertitaminngooq pingajussaat kusananaavillugu. Kussak 45, naamik B-67 team timeout. Minutsit tallimat sekundillu 21 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 16-erarluni siuaqqavoq, Kussak 45 marloriaqqasoq. Tassa B-67-ikkut arsaq sinaaniit aallartilerpaat. B-67-ikkut målmanderisaat Ali Pedersen måli qimallugit sassarsimavoq. Takussuarput uani B-67-ikkut qanoq taktikkersimassanersut. Allannguilaarniarsimagamik timeouteqqammerput. Tassa tunioraanneq maannamut iluatseqqavaat. Aajuna Nukaaka Lynge periarfissarsingajavilluinnarpoq. Aviana Perikov misiliiniaraluartoq. Itiniusuttumit asserluarneqarpoq. Minutsit tallimarluinnaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ali Pedersen ungasianiit misiliigaluarpoq målillu qulaatiinnarlugit. Anumina Reimer målit uniuinnarlugit arsaq normillugu misiliigaluarput. Emma Hansen qaangeriarluni måli toqqarlualaavikkaluarpai. Kuka Thielessenili aamma annaassilluarpoq. Mål misiliisinnaavoq. Ilaminut tunniuteriaraluaraa. Nukaaka Lynge qeqqani kisimiivikkaluartoq. Arsarli timulluanngitsoorlugu. B-67-ikkut tunuata tungaanit periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Manumina Reimer tunineqarluni arpatasseriaraluartoq. Inuttalinngitsoorluguli. Emma Hansen, Manumina Reimerimut, kusanavissumillu Manumina Reimer, B-67-ikkut 17-eraartillugit isertitsivoq. B-67 17-eraartillugit isertitsisuuvoq, nummer 9, Manumina Reimer, isertitami tallimassaaq. Isertitaminngoq tallimassaat. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 17-eraaqqalluni siuaqqavoq, Kussak 45 marloraaqqasoq. B-67-imi arsartuusoq. Dommeri sikkerpoq, Aviana Perikov ajuttaasimasutut, taamaalilluni Kussak frisparkertinneqarpoq. B-67-imi arsartuusup Manumina Reimer talimanit arsaq attoornannguatsiarunaraluaraa, dommeri sikkanngilaq. Rita Inuusuttoq måliineqanngitsut ungasianiit misiliigaluarpoq. Målilli toqqarpallaarnagit. B-67-ikkut målmandiat arsaq attoqqissimammagu qeqqa suli qaangernagu. Taamaalilluni Kussakkut arsarsinnaanit aallarteqqammerpaat. B-67 tunniuteriagaat Eva Brandtimit arsaq anisinneqarmat. Aili Pedersen. Rina Lynge. Målip qaanittumut Manumina Reimer. Toqqaannaq misiliigaluarpoq, måli nappasua sineqqutilaaginnarlugu. Anja Christensen. Tupaarnaq Knudsen, Rina Lyngimut tunniuterigaa. Ukaaqqamik. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Anja Christensen qeqqanoorigaluartoq, Nukaaqqamik siulliuffigineqartoq. Monika Heilmann. Malitsiinnarlugit misiliigaluarpoq, aappassaaneerluni målittoraarnagit. Rina Lynge arsaq siulliunniarnermi paggannerminni assammik attorsimanagu. Sekundit 56-iffaarit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 sytteneraqqalluni siuaqqavoq, Kussak marloraaqqasoq. Rina Lynge, Aili Pedersenimik, Anja Christensen kingumullu. Rina Lynge. Monika Heilmann misiliigaluartoq. Aili Pedersen ungasianniit aamma. Rina Lynge qanormita periarfissarsiissua, arsaq kingaallatseriarlugu, målip qaanniittoq Tupaarnaq Knudsen. Meetamilli arsaq peerneqartoq, sekundit pingasut. Aili Pedersen malitsiinnarlugit misiliigaluarpoq, femtedel sekundit amigaataapput. Unamminerlu naammassivoq. B-67 sytteneraarluni ajugaavoq, Kussak 45 marloraarluni. Arsartut imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaamik toqqaasoqareerpat ullormut unamminerit tassa naammassipput. Aqagulu aamma nalunaaqutaq marlunnik unamminerit aallarteqqissapput. Siulliullutik unammisuussapput. T-41 unammissallugu TM-62. Tullinnguullutillu nalunaaqutaq sisamanut unammissapput K-1933 unammissallugit NÛK. Nalunaaqutarlu arfinernut kingulliullutik unammissapput N-85 unammissallugit Kussak 45. Arsartut imminnut qujaffigereerpata T-41 siulittaasuat Søren Olsvig. Arsarluarnerpaamik taasissooq. Tassa B-67-iminngaanniit Anja Christensen, nummer 20, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Yes, ullumikkullu qujanaq, aqagu nalunaaqutaq marlunnguleriarpat aallakaatitseqqikkumaarpugut. Aqagu unamminerit aamma marluk aallartissapput, siullertut unammeqarpoq T-41, unammissuaq TM-62. Siullermik.